Ko te āhuatanga o te whakapono o te ao Māori i aua wā, i reira ngā ariki, i reira ngā tohunga o ia wāhanga o te ao Māori. Hikohiko te uira papa te whatitiri whakahekeheke ana mai runga o Tūranga rā ia. E i aha tērā? Ko te mana o Kuini pea. E awhi ana i te tikanga ka kōrikōri te ture whakarunga. Ui atu ki a Mita Renata. Nō wai tērā pere? Hei aha tērā pere? Kaua tātou e pōhēhē ko te, ko tā te Māori noho i mua i te taenga mai o te Pākehā, ā, he pai ngā mea katoa. He ora ngā mea katoa. Nō te tau 1814 i pāorotia ai te reo kauhau a Te Mātenga ki ngā pari o Ōhiwa. E muia ana te papa e te 600 ki te 700 tāngata, me tā rātou whakahoki, Ka nukunūku, ka nekeneke! Ka nukunūku, ka nekeneke! Titiro ki ngā tai o Waitangi e hora nei, me he pipi wharauroa, takoto te pai, takoto te pai. Anei, e kite nei tātou, ā, ko te kotahitanga o te taiao Māori kei roto, ā, i te whare e tū nei. Anā, koirā te nōhanga, koirā te āhuatanga o, o te noho a te Māori, ā, ki roto i tōna anō ao. E kī nei te kōrero a ana pakeke he maki, he maki Māori. Ko tōna tikanga tūturu nei Māori tōna āhua. Ā, nō reira, ko tōna whakapono, ā, kua noho, anei, e tauiratia mai nei i roto i tēnei whare. Ā, ko ōna marakihau, ā, ko ōna poutiriao. Ko ōna whatukura, ko ōna māreikura. Ā, e noho nei tātou i roto i a Tāne Whakapiripiri. Ana, e kite nei i ngā whakarawaitanga, i ngā whakamakauritanga, ā, i nei ngā, ngā tukutuku. Ko Hine Te Iwaiwa tērā, ko Hine Rauwharangi tērā. Anā, te tāhuhu o te whare nei, ā, ko te tāhuhu nui o Rangi. Ā, ko te papa o te whare nei, ko Papatūānuku tonu. Anā, koinei te noho a te, a te, a te Māori, ā, i roto i tōna anō ao, i mua i te taetanga mai a te Pākehā. I te whakawhitinga mai o Tainui, mai o Hawaiki ki konei, e kī katoa ana ki ngā tohunga mōhio ki ngēnei tūmomo āhuatanga. Ana, kāore nei i waiho kia pīkau noa iho nei ki runga kia hoturoa ko ia anake, engari he tīma tāna, he tīma tohunga tāna hei whakariterite i ngā āhuatanga katoa. Ko te tatūtanga mai ki roto o Aotearoa, he iwi pūtaiao ngā tohunga nei. He iwi mōhio ki te oneone, he, he iwi mōhio ki te onepū. Koia hoki ko Tainui, ehake i te mea ka pīkau noa iho nei te tangata kotahi i a Hoturoa ko ia anake. Engari, he, he tohunga wāhine, he tohunga tāne, he tohunga mōhio ki te manu, he tohunga mōhio ki te ngohi moana, he tohunga mōhio ki te kawe kai mai, ā, whēnei i a Whakaotirangi, ā, ka tau mai, ā, me tana kete rukuruku, ana, ka whakatōtō haere nei te kai, ā, mei kore ake e tupu ki ngā onepū o tētehi wāhi, mei kore ake e tupu ki te oneone o tētehi wāhi. Ko ngā tohunga mōhio ki te rākau, ka mutu ka, ko te tatau, ko te tatūtanga mai o, o, o Tainui ki konei, ā, ka tīmata tō rātou whakamātau i ngā momo rākau, i ngā momo manu, i ngā momo ngohi moana, kāore nei i kitea i Hawaiki. Ana, he whakamātautau, ā, whakatupuranga noa, he mātauranga koia tērā te kohikohi mai. Ko ōna maunga he tangata. Ko ōna maunga he pou tangata, ā, ko ōna maunga he pou whenua. Ko ōna awa, ā, ko ngā, ko ngā pūtoto o Ranginui, ā, ko ngā wai toto o Wainui e whakawiri nei te whenua, e whakahahai nei te whenua. Ā, nō reira, koirā ngā tuākana o te ao Māori. Ā, ko te rangi me te whenua, ā, ko ngā rākau, ā, ko ngā, ko ngā ngārara, ā, ko ngā, ko ngā tāina o ngā mea katoa ko tāua ko te tangata. Heoi anō, ā, kaua tātou e pōhēhē, ko tā te Māori noho i mua i te taenga mai o te Pākehā, he pai ngā mea katoa, he ora ngā mea katoa, he runga ngā mea katoa, i te mea ko te hoa o te runga ko te raro, ko te hoa o te, o te waho ko te roto, ko te hoa o te ora ko te mate. Ki te, te hē tō, tō whakahaere i a rātou, ko kāre ōna aroha, a ko tōna mutunga ake, a, he mate. Kāre i noho ātaahua, kāre i rongo, kāre i noho rongo taketake, he wā anō, ā, kua pakaru mai anō te riri, he wā anō, ā, kua whakahekea mai ko te toto. Nō te tau 1814 i pāorotia ai te reo kauhau a Te Mātenga ki ngā pari o Ōhiwa. Ko te whakahau, ko te kupu tēnei a te Atua ki te iwi Māori, waimarie ngā iwi o Te Tai Tokerau i rangona tuatahitia ai tērā reo i reira. Ki ētahi, nā Ruatara kē te kupu i whakatō, heoi anō, ko te mihinare, ko te Pākehā mai rāwāhi, ko Te Mātenga tōna ingoa. Ka mutu, ko te whakahoki kōrero o ngā iwi o Te Tai Tokerau, e muia ana a Te Papa e te 6 ki te 700 tāngata, me tā rātou whakahoki, Ka nukunūku, ka nekeneke, ka nukunūku, ka nekeneke, titiro ki ngā tai o Waitangi e hora nei, me he pipi wharauroa, takoto te pai, takoto te pai. Ki ahau nei, koinei te kupu tuatahi a te Māori ki te huri o ki te whakamārama i tōna ake whakapono ki te Pākehā. Koinei te kupu ōkawa tuatahi e hui ai a Ngāi Māori ki te whakawhiu, ki te whakatairanga i te ātaahuatanga o te rongopai me te rongomau hou ā ki ēnei motu. Nā reira, kāre he kōrero i tua atu i tērā, i te miharo me te tumeke o ō tātou nā mātua tīpuna i ngā tau, hika mā, tata ki te 200 tau ināianei. Tae mai te whakapono i te 1814 te tau. Koinā te kauhau tuatahi a Te Mātenga i Kororāreka, i Te Pēwhairangi. Nō muri mai i tērā, ko ngā whakauenga riri a Ngāpuhi me te pū, ā, ki runga, ā, ki ngā iwi o Te Tai Rāwhiti. E rima pea ngā ngaru o Te Tai Tokerau, kotahi noa te kōrero i tērā wā ko Ngāpuhi, e haramai ā ki te patu a i a Mātaatua. Ko Pōmare tērā, ko Hoihiika tērā, Ko Te Wera Hauraki tērā, ko Mokakai Tangata tērā, ko Te Haramiti tērā. Ka whakarauhia aku tīpuna i a Ngāti Awa, Poumonemone. A Te Whakatōhea, Poumonemone. Tau atu anō hoki ki roto o Maraenui, ki roto o Te Whānau-a-Apanui, Poumonemone. Tau atu anō hoki ki Whetumatarau ki roto o Ngāti Porou. Ka whakarauhia hei taurekareka ōku tīpuna, ngā tīpuna o ērā o aku iwi, ka whakarauhia mauhereherehia ka haria atu hei taurekareka mā Ngāpuhi. Ko te nohoanga atu ki reira, ka ako. Ki tēnei mea te whakapono hou. I raro i a Wiremu Wiremu. Nā Wiremu Wiremu te whakahau i a Ngāpuhi kia tukuna ngā mauherehere kia hoki ki ō rātou kāinga. Ko te hokinga atu a tō mātou tipuna, ā, ko Piripi Taumātākura, Nāna i hari mai te whakapono ki roto i Te Tairāwhiti. Ka ako i a mātou, i ōku tīpuna ki te whakapono. Kua whakatūkēhia, ā, he whara, whare karakia raupō, kua karakia rātou kāre he pukapuka, kua mau ki roto i ō rātou ngākau ngā karakia. Nā Piripi Taumātākura wērā ako. Pakaru ki roto o Te Tairāwhiti whānui. Ahoi anō ko te whakapono Karaitiana i tahuri waku tīpuna ki taku mōhio, i kite rātou i te mea ko kōrero kē mō te mārama o ō tātou tīpuna ki te hanganga o te ao, te rangi me te whenua, te hanganga i te tangata i a Hine-ahu-one, i a Hine-tītama, ana, ka heke. Kia tiki i ahua, ana, ka puta ko tātou, te tangata. Ana, ko mārama rātou ki ērā, ko kite anō hoki i te, te ritetanga o ngā kōrero kei roto i ngā karaipiture, te hanganga i a Ārama rāua ko Ewe i roto i te, te oneone, me te mō ako anō hoki ko te Atua Ihoa, te Atua o ngā mano, he Atua aroha, he Atua. Atawhai, he atua hae i ētahi wā engari he atua aroha. Ahakoa te nui o ō hē, ka hea taima koe e hē ana, e hara ana, kai reira tonu te atua ora o ngā mano e tatari ana kia hoki mai koe ki a ia. Ka murua ō hara i raro i ngā tikanga a Tūmatauenga, ko te kai māhau Ā, ko te mate. Āe. Ki te hē koe, āe. E hoki ana ki ngā taumata tīmatanga kōrero ko ia ko Te Wehi ki te Atua te tīmatanga o te whakaaro nui. E tau iho ai te manaakitanga ki runga ki te Kīngi Māori ki a Tūheitia. He nui ngā whakapono i tatū mai ki roto o Aotearoa, ā, ka mātua i ētehi ahurea, i ngā kōrero tuku iho o ētehi ahurea, ā, ka tatū mai ki roto o Aotearoa. Ā, ko te tuatahi, ko tō, ko tō te Pākehā, ko te Karaitiana, ko tēnei hanga o te Karaitiana. I te tatūtanga mai ki roto o Aotearoa, ko te pukapuka tawhito tā rātou i kawe mai. I atawhai mai tēnā whakapono ki roto i a tātou. Ka mutu, ā, ka huri mai te hunga kawe mai i te whakapono, ka akona i te ao Māori, ana ka whakamāoritia te Paipera e ai ki tā te Māori titiro. Ana ka hoki ake ai au ki te kōrero a Te Wherowhero, Te rangi e tū nei, te papa e takoto, te hunga e pae nei whakarongo. Tō koutou Atua i te whitinga mai Hawaiki ko Uenuku kai tangata. I tēnei rā ko tō koutou Atua ko te Atua nui o te rangi, Ā, he taonga horopū nō ōku mātua, nō Āperahama, nō Hākopa, nā Ihaka, tō koutou Atua e haere tahi nā, e kai tahi nā, e noho tahi nā. Ā, ka mutu, ā, ka tau te whakaaro ki runga ki a Te Wherowhero kia iriiritia tana tamaiti a Matutaera, ā, oh, ko Tūkāroto tana ingoa. Ā, nā Reverend Burrows anō i iriiri a, a Tūkāroto, ā, ki ngā whakapono. Ko te whakapono, ā, Katorika, ko te whakapono Ingarangi, Anglican, ko te whakapono Wēteriana, Methodist. Katoa katoa i iriiritia a Tūkāroto ki aua whakapono. Ka homai ai te īngoa o Methuselah ki a ia, ana, ki te tangi Māori ko Matutaera. Ā, ka noho mai ko Matutaera te tamaiti a Te Wherowhero, ā, kua iriiritia ki ēnei whakapono. Ā, te tatūtanga mai me, me ō rātou whakapono, ka noho, ka wānanga, ka noho, ka wānanga, ka noho, ka wānanga. Me kōrero pea mō ngā wā i mua tata tonu atu o te aranga mai o te Pai Mārire. Ana. Kua tae mai te Pākehā, kua noho whakahoahoa ki a tātou, ka mutu ka tīmata te kawa o te noho o te Pākehā ki a te Māori, o te Māori ki a te Pākehā. Ka tīmata ko ngā tau pakanga o te whenua. Ā, i konā, ka tino puea mai rā ko ngā whakapono i roto i a tātou, i a Te Kooti mā, i a wai atu, i a wai, i a Āperahama Taonui mā, i a wai atu, i a wai atu. Ka pakaru mai te riri i konā, ka pakaru te riri whenua i Te Whakatōhe i konā. Ā, ka tukuna e Kerei tana ope taua, ōna kaipuke, ōna manuao, ōna pūrepo ki roto o Te Whakatōhea pakanga ai. I te 2 o Maehe 1865, ka tāronatia a Te Wākana. He maha, tokomaha rātou i mate. Ana ka tū, ka pakanga, ka pakanga, ka pakanga, ka pakanga. Ko te whenua te take, ko te whakapono te take. Ka whakapaetekahia nā te tipuna nei nā Mokomoko i tārona a, a Te Wākana i te mea e, e whakapaetekatia ana nāna te taura. A ka mauhereheretia a Mokomoko. Tuatahi ka haria ki Mautini, Mount Eden Jail, a ka tāronatia ia i te i te 17 o Mei 1865 te tau. I konei te te taura e e pūtikitia ana, ko tana kōrero ki te iwi, Tangohia te taura i taku kaki kia waiata au i taku waiata. Kāore te tākiri e tute nei i te moenga kei te hori te tangata. Ana, ka haere tonu. Ka waiata ia tēnei waiata i mua tonu i te tāronatanga i a ia. Nā te tangata kotahi, A Te Wākana i mate ai te tokomaha o Te Whakatōhea. Nā te tangata kotahi i mate ai te nui o te whenua o Te Whakatōhea. Mai te hāparapara ki roto o Te Whānau-a-Apanui, tae atu ki te awa rā o Waitahanui ki roto o Tamarākau, ki roto o Ngāti Mākino. Tata ki te miriona eka mō te tangata kotahi. Tiaki ngā māramatanga e te. Ka tae mai ki te wā o te muru o te raupatu, ana, ka kīia ake e, e Matutaera, Kua mate te motu i te hoari whakawai, he tau ariki te tau, he tau pai te tau, he tau whakaahuru te tau, he tau ariki te tau, nō te ngehe te tau. Ā, ka mutu, Ngēnā momo kōrero e kitea nuitia ana i roto i te ngākau o te tangata. Ka mutu, kua tau te pāhuatanga o te whenua ki runga ki a Matutaera. Ka riro kē ki roto o Taranaki, ki tētehi tohunga o reira ko Taua Haumēne, ko Horopāpera te tohunga e kōrerotia nei. I roto i ngā pakanga a Te Wherowhero, i kāwhakina mai a Horopāpera ka noho, ka noho mōkai ki roto o Kāwhia. Ka ākona ki te Paipera, ka hoki atu anō ai a Horopāpera ki roto o Taranaki. Ko tāna ko te whakaara ake, ā, ka kitea ngā anahera matua i a Rūrā, ā, i a Kāperiera, ā, i a Mikaere. Ā, ka mutu, ko tā rātou tohutohu, whakaara ake i tēnei whakapono hou e whakaora anō ai i tō iwi. Ka mutu ka tau ki runga ki te Pai Mārire. Ā, ā, nō muri kē ka karangatia ngēnei tāngata he hauhau, ā, i runga i te āhuatanga o te kawe i te karakia, ā, ka tū te, te pou niu, ā, he pou, he rite ki te pou o te, ā, o te kaipuke. o te hērā kaipuke, ka mutu, ka hurihuri haere ai te tangata, ka karapoti i te pou, i te pou niu nei, ana, ka kara, ka kawe i tō rātou karakia, rire rire hau, hau pai mārire. Ko te hauhau tonu he āhuatanga puta ake i tua atu o ngā hāhi Karaitiana. Ana, i pū kē mai ngēnei whakapono i te pū o te whenua ki Aotearoa nei. Ahakoa ngā whakaaweawe o te Paipera, ahakoa ngā whakaaweawe o te whakapono o tāwāhi ake nei. Rire hau, Pai Mārire. Ka tatū atu ai a Matutaera ki a Te Ua Haumēne, ana, ka whakaaro ake ai rātou ko Te Whiti, rātou ko Tohu, rātou ko Te Ua Haumēne, rātou ko Tītokowaru, ā, kia whaka, kia whakarērea tēnei hanga o te whakapono Karaitiana, Karaitiana ake nei, ā, kia pai ai tō rātou kapo mai, ā, ko te tongi kura a Matutaera i tērā wā, ā, e ua kua tae mai au ki a koe e toru ngā taonga kei te kapu o tōku ringa, ko te Rōmana, ko te Ingarangi, ko te Wētēriana, ko tāu kāwhā ka kapi katoa i a au. Ana, ngēnā tūmomo āhuatanga he, ā, he, he kōrero ānei kē, ā, he, kaua tātou e whakatawhiti atu ō tātou whakaaro ki ngā whakapono o tātou mātua, ā, engari, mehemea he kerewa tātou, kua titiro tātou ki te ao o anamata, kei reira kē te oranga mō tātou mō te tangata. Ka poropititia tētahi poropiti i te tau 1766 te tau, e toru tau i mua i te taetanga mai a Kāpene Kuki. Ka kīia nei e te toiroa o Nukutaurua ki roto o Te Māhia Tiwhatiwha te pō ko Te Pākerewhā, ko Arikirangi tēnei te haere nei. Pērā anō i a Mokomoko, ka whakapaetekatia he pūrahorua a Te Kooti, he hari paura, he hari pū ki tana tuakana ki a Kōmene i roto i te Waerengāhika e pakanga ana. Ana, ka mauhereheretia a Te Kooti ka haria atu ia ki Wharekauri. Engari nō te 6 o Pēpuere 1867 te tau ka puta ā-wairuatia mai te Atua ki a ia. Ka hoatu e te, e te Atua ki a ia te mana poropiti i reira. Ka poropititia a Te Kooti, ka haramai he waka hei whakahokitanga mā rātou ki roto o Tūranga. Nā te Atua te kōrero ki a rātou. Nō te 6 o Hūrae 1868 te tau, ka tae ake ētahi waka e rua ki roto o Wharekauri. Ka rere a Te Kooti, ka tere rātou ka tae ki runga ki Whareongaonga ki Tūranga i te 10 o Hūrae 1868 te tau. Nō te 1 o Hānuere 1869, ka tau ia ki roto i a Te Whakatōhea. Ko te mārenatanga tērā, ko te mokowhiti tapu tērā a Te Whakatōhea ki a Te Kooti Arikirangi, Te Turuki. Kua 2 tau me te hāwhe pea mai te raupatutanga o te whenua o Te Whakatōhea. Ka tae mai tētahi poropiti puta kē tana rongo. Koia hei utanga, koia hei waka, koia hei kaikawe i ngā moemoeā, i ngā tūmanakotanga o Te Whakatōhea e noho nei i roto i te pōkaikaha. E noho nei i roto i te pōkaikaha, e noho nei i roto i te pūranga paru. I te mea i te 1866, 65, he kīngi a Te Whakatōhea i roto i tōna kīngitanga. Ao inā ake, ko Taurekareka. Hikohiko te uira papa a te whatitiri whakahekeheke ana mai runga o Tūranga rā e. E i aha tērā? Ko te mana o Kuini pea. E awhi ana i te tikanga ka kōrikōri te ture whakarunga. Ui atu ki a Mita Renata, Nō wai tērā pere? Hei aha tērā pere? Kei te kimi tonu ake te oranga mō te iwi Māori e, kei runga rānei, kei raro rānei, kei kō rānei, anei ake rānei. Ko te wero a Te Kooti i ngā pere Katorika, i ngā pere Mihingare, i tangihia i runga i te whenua, I tangihia i runga i te whenua, i muru ai te whenua. E kī ana ia, hei aha ērā pere, he rūkahu ērā pere. Kei hea te oranga mō taku iwi Māori, kei konā, kei runga, kei raro, kei kona, kāore, kei au. Tana kōrero ki ngā tīpuna, tukuna ā koutou tamariki ki te kura ki te ako ki te tuhi i ō rātou ingoa. He kura hoki ahau. Ko au te kura. Koia te kura. Te kura nā Tūhaepō, haea te pō kia whitiria mai te māramatanga. Ki runga ki tana iwi Māori. Kimihia te māramatanga. Tēnei te tirahau, tēnei te haramai nei, nā te rongopai, nā te rangimārie. I au e noho nei, i roto i te, tō tātou whare tapu e tū nei, e mau kara nei, ā, ko tūturu taku whakautu i runga anō i ōna toronga Karaitiana. Ka mutu, e rere tonu ana te toto Māori i roto i a tāua. Nā reira, Tērā aronga anō tō te ao Māori mō tēnei mea te whakapono. I te mutunga atu ki au nei, ko te whakatinanatanga tēnei o te āhua o te taha wairua, o te taha hāhi, o te taha whakapono, ā, ki tētahi mea kāre pea e, e taea te whāwhā, kāre pea e taea te rāwekeweke. Engari mā te whakapono e ū ai tō hinengaro, tō ngākau me te wairua ki te whakahau, ā, ki te whai, ā, me te whakatinana, ā, i ō mātāpono e noho waiwai mai ana i roto i a koe. Ā, ki ahau nei kei ia tangata, ā, tōna ake whakapono, Engari ko te mea tino whakahirahira ki a tāua ko te ao Māori, ā, ko te noho weherua o ō tāua nā waewae. Ā, kotahi, ā, ki tō tātou, ki taku ake taha Karaitiana, ka rua, ā, ki taku taha Māori. Ka tae mai te hiahia o ētehi o ngā, o tātou whānau i haere ki te whare wānanga, me rēhita ā-ture nei te Pai Mārire. Kāore aku kaumātua i whakaae. Kāore ngā kaumātua o te Kīngitanga i whakaae. Nā te mea ko ki tā rātou, ki te whakaturetia te whakapono, ka noho te mana o taua whakapono ki raro i ngā ture o te Pākehā. Waiho mai ko ngā ture o te Pai Mārire kia noho ki raro i te Kīngitanga. Ana, koirā i noho atu ai. Engari ko te kōrero a Tāwhiao i ōna wā he hoa aroha ki ngā iwi ki ngā hāhi katoa. Ka mutu i te wā i a Te Puea o haere ake nei, ā, ko ia tērā. Ā, hāunga anō tō mātou tupuna a Piupiu, mokopuna nā Tāwhiao, i tere kapo ake i te whakapono o Rātana. Nō reira ko te Pai Mārire, ko te Rātana, ko te Ingarangi, ko te Rōmana, ko te Kātorika, ko te Wētēriana, ko te, ko te Moromona, ko te aha, ko te aha, kua huihui katoa. Ahakoa pēwhea te whakapono, ko te whakapono te mea nui, ko te whakapono tonu te korowai whakamauri i te tangata. 69, 70 ahau i Vietnam. Kite au i te āhua kino o tēnei mea te, te pakanga. I mate atu hoki wētahi o aku hoa i te taha i a au. Ka tangi tonu au ki a rāua, rātou. Whether you leave peacefully and with dignity is a decision for you to make. 1978 Takaparawhau. 1981 ko te Springboks Tour. Pātai ana au ki a au anō, he aha te take au ngā pakanga pēnei i roto i tōku ake ao?